Aku buat apa ni? Tadi ibu si kome. Deh. Deh. Oi. Nyang. Apo? Inyang. Apo ini? Inyang ini. Apo lai? Toyong. Eh, salamaik nah. Olah nah. Eh, gaek. Ah, ah, ah. Oi. Ah, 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 ah. Ang tolong lah, nah. Siapo kojo tadi? Lah baliak, eh? Kotak tu. Yo, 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 yo. Ah. Siko aja, Tan. Bapo di situ, ah, Tan? Di mano, Tan? Itu, ah. Ka. Ka. Ikut, ya. Jarak lu. Kecek urang ndak buliah duduak tu sameter tu, bajarak. Tak ado nan pai ka sumua siapo. Tak. Tak. Apo? Lain jawab, lain jawab. Tak. Lepas tu, ah. Hah? Lepas tu. Lain. Bawah duduak, Mak. Hah? Di bawah duduak. Mak, bujang. Masuk sobek urang. Hah? Dah sobek-sobek urang. Kasangka? Eh. Tak kasangka buat kayak buku kan. Batuk-batuk. Tadi tak masuk bus. Kasih tahu. Kasih tahu. Lagi, boy. Apa? Ini, boy. Hajar terus, boy. Oh, entah. Mundur, boy. Mau ke mana? Ah. Gila sih, ya. Kalau kita tadi main api siapa, siapa? Ah, mati, mati, mati. Bapak, apo? Apo? Mati nah, apo? Lain lawan ka den. Tu? Den pigi ubun-ubun ang. Santai, slow, slow, slow. Ya, slow. Bunyi, eh, Mak. Amak lah gaek. Amak lah gaek. Yo. Urang lah bi dapek bantuan di desa, di corona ko dang. Den tak jo dapek. Ha. Apo nak dapek? Kan lah bagi urang. Dusun lah. Ha. Ai, tak tibo-tibo. Boleh cek foto. Mangapa foto-foto ni? Tapi yakin ka dusun? Bakawin nang dusun. Eh. Potang ni samping tu. Anak e mah. Anaknyo nah. Den dokok jo anak ah. Siapo? Si Milkita. Hah? Milkita, namo anak Milkita. Pokoknyo dakek jo anak ah. Nyo pun tadi lewat siko mah. Pagi lai. Entah lai lah. Tadi ati ni, si Ita tu ni lupo. Jadi, bawa 20 kilo. Tu? Pitih 600 ribu. Aden tak dapek dang ni. Kunting oh. Mano pitih urang karayo lagi, nak lagi. Dang. Ha. Amel ni lah. Ha. Lagi pitih. Apo dang wah? Eh, kurang aku lah ya. Gila, marah lah. Amiang lah, lah sagalo ka diombe ni. Aponyo? Urang ka rayo. Kue rayo tak juo buek. Kue rayo tu rayo buek lah. Ya. Ha? Saya rayo tu buek. Ya. Dah kan kini buek kue. Geser. Geser dulu, eh. Pak, puang kau cakap ni. Ya, geser, geser. Ha? Geser. Sosial dishub. Guru silek ni dulu. Tai, bongak leli, pokak. Tadi kau main, mandi lu ah. Kau mandi lang. Mat, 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 ni, nu, mat, ni. Eh, mat, ni, nu. Pokak. Main olang-olang apo jang sanyo. Tak ada mandi le, tontu dia nu mandi le. Sobin tak omong. Jadi apo lang? Tak. Siap mandi. Kalau ni. Mana? Eh, laun. Apo sabar yang dusun ni, kan? Sobin ni, ni. Jadi, jadi, jadi. Nah. Ya. Apa ni? Oi! Ah, dusun! Masuk dulu, masuk. Ah, kenapa tu? Ya, mamak ka ngecek ah. Apa koi ya? Itu ambo lah, mano-mano eh. Oi. Ah, assalamualaikum. Salam. Salam. Apo dek baambek-ambek rumah, Gek? Eh, Sun. Bangun, bangun, bangun. Kenapa, Gek? Ini lah mau nak jadi tukang duduk ni. Oh. Di mana ni? Anggap lah. Itu lupo lo, ah, ah, eh, ini ke muko rumah, ya. Lai, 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 lai. Tidak, dan mencampang kau. Ah, yo, sampai pada pandai lah, pandai-pandai lu. Ah, apa lu? Yo. Eh, di mana ni, Sun? Ih, kok gek akan berapek ni lah tentang bantuan corona ko. Corona ni. Ah, ini tu yang tanya ni di sini. Urang dek aku lah bi dapek dek den dok dulu teh. Ah, di mano? Ado ndak urang mandata siko? Nah, dumpak den potang den lolok ado lagi rumah. Ndak ado urang tibo. Urang di kecamatan tak ado. Urang di desa tak ado. Apo tang lah den suruah sekretaris den kiko? Ndak sampai ka di mano, tasangkuik barang tu. Eh, nak masak duk sini lah punyo sekretaris, pak ni, eh, tak nak umpak ni. Jadi, gek. Ha? Jadi. Eh, sana nak. Ha? Dan gek-gek ni ko, masih ni tahu ndak tahu tinggi. Aduh, ado urang bagi sadakah. Sadakah, jangan aku kan pening tu tanya tu, jangan. Bagi sadakah, agi ka amak. Ha? Agi sadakah ka amak. 5.000? Ya. Eh, buatlah dah. 5.000 dak main den. Ah, ini bak apo, gek? Mano, gek? Anyo bak apo dek oluyo den dapek tu, eh? Ah, bia ambo yo langsuang nak, gek. Ah. Anyo ado persyaratan apo nak, gek? Isi-isi tu amak ambo ajo. Ah, tu karajo dusun. Ado. Ah, inyo lah. Aman ko? Ah, nyo ado syarat-syarat, gek. Ah. Oh, syaratnyo KTP. KTP. Fotokopi. Fotokopi KK. Bagi kopi apo dang? Hah? Bagi kopi apo dang? Fotokopi. Hah? Bagi kopi itu lah, gek. Samo, gek. KTP ang tu kopi nang gampo tu. Eh, dak. KTP. Ah. Ah, tu difotokopi. Diganduan, diganduan. Oh, diganduan. Ah, tu. Iyo, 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 lah. Ah, itu. Urang gek ko baso lamo, ah, ndak ngaroti ni. Ah, tu? Gek dek tu Honda, eh, ambo tu tinggi. Iyo, tu. Ah, jadi ado syarat ciek lai. Ah. Salain KTP, ah, KK, ayo, ba-DP di bawah deh. Oh, pakai operasional 1.000. Oh, bayar 1.000 tu. Ah, yo operasional dusun. Ko bando Honda dusun lah, labiah dek kiro dek. Eh, diaspal, diaspal ya. Ah, bensin lah dicuci, dicuci ya. Anan gaji dusun lah seperti itu yo. Ibaratnyo bacuki muko kalua tu ya. Ah, tu ah. Eh. Bajuluak. Bajuluak dia. Ah, tu ah. Jadi itulah, gek, untuk bantuan ko. Ah, syaratnyo yang tigo tadi. Baik, KTP je. Ya. Namo kek siapo kini ko? Malik. Malik? Namo panjang. Namo apo? Yo, panjang, eh? Malika. Eh, Malika. Ya. Malika. Coga, itu orang namo kek yo. Ado sejarah. Malika, oh. Sampai wak dari Kedelai Hitam Pilihan. Samo kecek bango, Gek. Iyo, ya. Kilek barang tu, Gek. Lah, iyo minyak, Gek. Ben. Atu bino kan kalu. Ah, dak bek tu doh, Gek. Ah, aden rapek kini dulu ka kantua. Atu pitih jalan lagi. Ah, pitih ka dapek, ka capek nak, Gek. Kini lah, nak. Hah? Kini lah, nak. Den lagi pitih dak anak den tang. Jan bapo sulok bawa dah, Gek. Bapo tang? Hah? Bapo? Ribu, Gek. Satu. Iyo. Eh, cubo lah baco lah, Gek. Kau kata apo? Oh, 10.000. Tu ampek nol lain, Gek. Dia tak ada lah. Uang rayo iti tak ada apa lah. Eh, jadi apa? Baco, baco kau dah, Gek, kau. Ah, ya, soalnya nak Gek situ, nak. Oh, dalam kau masuk, ah. Ah, tu. Lah sama je apa dengan rumah. Iya. Apa? Kau nampak warna? Bilo kedai? Bilo kedai? Ah, 2 kali 24 jam. Dah itu, ah, mulai kau aman. Ya. Nyo apa-apa ya, pitih apa ada kadang timo? Pitih sekitaran 600.000. Ribu. Ah, ya. Baru epek lah. Baru epek lah. Baru epek lah. Ah, minyak, tolu. Eh, longkok, eh? Eh, longkok-longkok. Eh, iya lah. Ayolah tu. Ah, ya. Kabanyo ko dia. Aduh. Ah, itulah dah, poniang dah nak. Amel, den lah, di belakang lah mau si Wompe, si Wompe, poniang lah dia. Amel ikut mudo yo, umua dia lagi. Itulah dah. Cubolah mini mudo langsung. Wompe-wompe, Gek. Iyo. Cari padiang saluang nyampe nak gitu. Baluang bak apo dah, Gek? Saluang. Oh, saluang. Barabak situ. Iyo. Hai, dak muah lah, Gek. Lah, itu lah, Gek, ah. Iyo. Kau dek kan PKP, ah. Diansur, Gek, ah. Iyo, salah, Gek, tak masuk lah. Kini salah. Kau aman, kau? Iyo, kini salah ni, kepala desa. Ah, lah, Gek. Iyo. Tunggu lah, Gek, kau. Iyo. Ah, kali pasti, ya. Ah, insyaallah. Iyo. Aman. Insyaallah, itu lah, nak, tu. Aman, tu karajo dusun. Ah, iyo. Lah. Ah, dusun tu baik, kau. Alah, makasih banyak. Ah, assalamualaikum, Gek. Go. Ko jenis kelamin. Oh, itu. Ah, tu. Oh, tu. Tu. Itu gambar lah, Gek. Ni buat apa? Tulisan.